Agradece ku palabra mi mama. Dedicacion Erquimo Candelaria Na Luis Dan Pierre ku Juliana Ahí den plaza o den barberia Ora e pidi ban o divorcia. Foi chikitu te ku bo bira bieu. Para na tranke grita kola. Ta yu ochi di mi mameta. Manase ku mi lenga na boka. Bonochi Hulanda, bon tardi Kòrsou, saludo na tur kurasoleño na mundu. Ku boso permit mi ta bai dediká e programa aki ku ta konsistí di un plan, un strategia, un método di maneho ekonómiko den nos pais. Mi ta bai dedik'é na mi gran amigu, gran pensadó geopolítiko, ekonómiko, sosial, kultural i polítiko. Mi ta dediká e programa aki na mi amigu del alma, na un sòldat di demokrasia, na un bisionario Cox Römer. Mi ta kuminsá e programa aki, e análisis aki, e planteamiento ekonómiko aki, ilustrando un akontesimentu ku por ilustrá nos kon malu nos ta manehá ekonomia. Es mas, nos ta maneh'é malu, nos ta nos no ta maneh'é mes. Ban La Habana, mi ku Cox Römer, ku eks diputado Fali Hernandez di dòk UTS Aqualectric Cuirol. Manera tur hende sa, dòk di Kòrsou a sera un aliansa ku dòk Cuba pa huntu nan atraé reparashon di barkunan i usa know-how i man laboral kubano na preisnan ku nos por a kompetí na Kòrsou i kompetí ku otro astilleronan na mundu. Kòrsou ta e úniko pais na mundu ku tin un astillero ku no tin un flota merkante, un flota di barku lokal. Ke men di barkunan ku ta bin drecha na dòk ta barkunan ku ta nabegá den awanan internashonal i ku ta propiedat sea di gobièrnunan, estadonan djafó, ekstranhero, òf barkunan di empresanan privá. Ta komo si fuera bo tin un garashi na Kòrsou, anto Kòrsou no tin outo pa drecha den e garashi. Bo tin ku bin ku outo djafó. Ta ehersisionan enorme wòrdu hasi, sakrifisionan enorme wòrdu hasi den dòk pa dòk te awe por tin su portanan abrí. Por papia kiko, ken ku ke. Di mi otro un gran amigu Mario Evers ta danki na su maneho den dòk. Danki na e base ku el a pone den dòk ku awe nos tin un dòk. Aplauso pa Mario Evers, aplauso pa Cox Römer. Ken ku ke pensa ken nan ke. Dòk a bai fayit praktikamente i Mario Evers tabata direktor di Codela di aquel entonces. Ex Prome Minister Don Martina a hasi un apelashon na mi amigu ingeniero Mario Evers p'e bai enkargá su mes ku dòk wak ta kita bèsi, ta ser'é, ta bend'é, ta buska invershonista. I Mario Evers tabata sali di otra banda na Codela bai tur dia dòk pariba pabou. El a arma un team ku Suarez, ku otronan i nan a drenta merkado mundial. Nan a bia, nan a trese barku, nan a hasi invershon, nan a kohe departamentonan, sierto departamento di dòk asina NV, kaminda Dòk tabata haña servisio di e kompanianan, e tabata duna servisio na tersero. Asina Dòk a bin stabilisá, krese i drenta e merkado mundial ku kalidat di reparashon di barku, lokual e hulandesnan ku tabata manehá Dòk no por a logra, Mario Ivo ku su tim a logra. Esei ta un bèrdat. Mi tin tur sifra, mi tin tur detaye. Ora nos a drenta gobièrnu, mester a bai negoshá ku Cuba wak kon ta bai hasi pa prolongá e kontrato, e akuerdo di partner stratégiko ku Astimar na Cuba ku tabata un kompania lantá pa gobièrnu kubano i dòk di Kòrsou. A hiba komisarionan bai konosé Cuba. Tur hende tabata bisa nan ta pará nan ta bai kuri. A drenta un situacion di tension y di crisis basa riba derechinan humano, basa riba derechi laboral dje cubano na Corsou y hulandesnan, gobierno hulandes, basa riba raportnan di derechi humano internacional. Min sa kiko Watch, Transparency International a kuminsá pone preshon riba di gobièrnu di Kòrsou i gobièrnu di Kòrsou ku konseho di Departamento di Relashonnan Eksterior enkabesá pa Dito Mendes de Gouveia, un gran persona pero nos por diferensiá den maneho, a disidí di para e asuntu di trahadónan kubano sin informá gobièrnu di Kòrsou. Gobièrnu antiyano a tuma e desishon basá riba konseho di Dito Mendes di Departamento di Relashon Eksterior. Ami ku Cox tabata na La Habana, Cuba. Nos ta sintá den reunion ku e minister di Energia i di Infrastruktura di Cuba, direktor di e dòk di Cuba, Fali Hernandez, i nos a bin tende di gobièrnu kubano. Nos a bin tende di gobièrnu kubano ku algun ratu pasá gobièrnu di gobièrnu di Antillas a tuma e desishon pa prohibí entrada di trahadónan kubano den dòk maskapei pasobra tabata violatorio e kantidat di sèn ku ta paga nan. Imaginá bo, nos mester a tende siendo gobièrnu di Kòrsou for di stèm i bos di kubanonan ku no por trese kubanonan mas Kòrsou. Nos a keda babuká, deskontrolá i desubiká ku kon por ta posibel ku ta tuma un desishon tras di lomba di gobièrnu di Kòrsou. A bin ter un kore-kore. Pió ainda, pió ainda, Geheime Dienst Hulandes huntu ku Geheime Dienst di Kòrsou, VNA den akel entonces, a traha un plan diabóliko, finansiá, finansiá dos kubano ku a hui For di Kòrsou estando trahando na dòk i a bin resultá na Venezuela ku pasport merikano. Nan a bai Miami i nan a start un kampaña kontra di Cuba i kontra di Kòrsou bisando ku nan tabata mal pagá. A usa nan, a paga nan algun miyon dòler, nan mi ripití algun miyon dòler, i nan a kuminsá un kampaña na Miami i nan a demandá dòk i nan a demandá gobièrnu di Kòrsou i nan a gana e kaso i nan a haña bòshi plaka. Mientrastantu prensa internashonal tabata papia di Kòrsou ta un teritorio ku ta eksplotá trahadónan, ku ta paga nan malu, ku tin nan bibá den situacionnan infrahumano, etcetera, etcetera. E desprestigio cu a cuminsa na e momento ey a haci un daño enorme na imagen di Corsou. Pa colmo, despues a bin un sabotahe den dok siendo Fali Hernandez Director interino di dòk i bario yu Kòrsou a muri i rapòrtnan ta indiká ku e tabata un bòikòt i un sabotahe ku influensia di organisashonnan internashonal di seguridat den nan guera kontra Cuba sin respetá ku gobièrnu di Kòrsou ta disidí den nos pais kiko ta tuma lugá. E daño aki tabata asina grandi. Te nos no sa, al menos nos no hay raport pa lesa di seguridad di Kòrsou, di seguridad norteamericano y cubano, kiko a pasa. Di nos fuente nos a comprende cu tabata e ultimo suspiro di atake contra di Kòrsou, pasobra Kòrsou tin hendenan cu den nan emocion, den nan estupidez, den nan ignorancia, no ta comprende desaroyo internacional y a nota nan mes. A nota nan mes den un plan pa kaba ku dòk i komo tal despresiá Kòrsou ku tur e konsekuensianan. Barkunan ku ta bin drecha stoi bin drecha. Haf a kai atras pasobra e barkunan ta drenta via di haf. Trabounan a bai atras i tur e know-how di drechamentu di barku ku nos tin na Kòrsou a huyi bai eksterior, bai San Domingo, asta Venezuela bai tra. Mi ke ilustrá un otro faktor tambe di mal maneho debí falta di vishon i mediokridat. Mi ta ketu bai kòrta riba Kòk Strömene pasobra nos tabata riba e mesun liña. Globalisashon, partner stratégiko, tradó djafó, bon salario pa nos tradónan i kuida know-how di risibimentu di barku. Ora mi ta diputado, nos a keda kla ku PDVSA. Na mi ripiti, kla i tin testigu. Herbert Mensje ta un testigu. Clara Gomes Cáceres, señor Anzola, Oscar Steenbar. Nos a regla, nos a logra parter stratégiko, negoshi den refineria kaminda Venezuela la pone 1500 miyon dòler aprobá dor di PDVSA i gobièrnu di Venezuela, aprobá dor di Chávez i nan a bai di akuerdo tambe pa un terser partner, un kompania merikano i Kòrsou lo a bira sosio den e refineria sin pone nun depchi i ku preferente aandelen, es desir Kòrsou ta lo tabata partner den refineria. Venezuela lo a pone plaka, e kompania merikano lo a pone plaka, nan lo a invertí kasi 2000 miyon dòler den refineria. Kla. Tur dokumento tabata kla. Nos a negoshá sin paga niun consultant. Esnan ku ta den e komishon negoshadó ku tabata enkabesá pa Herman Mensje ku mi persona, a hiba un trabou enorme. Nos tabata bai Venezuela, Vicepresidente PDVSA bin Kòrsou, nos a papia ku e minister di aquel entonces, Rafael Ramirez, i nos a pone preshon i Chavez a bai di akuerdo pa un tercer partner den refineria, kaminda e tercer parti PDVSA tabata mayoria, pero un kada un riba nan mes, nan so no por a logra mayoria si gobièrnu di Kòrsou su akshonnan no tabata riba mesa pa vota pro. Nos lo tabata komo Kòrsou den hunta di komisario di refineria a traha planan di desaroyo, haña preis kompetitivo di petroli pa baha preis di koriente i awa ku 33%. Esaki ta un bèrdat. Tur kos tabata kla. A bin otro un gobièrnu. I e gobièrnu aki a nombra señor Méndez komo presidente komisario di RDK ya para tur kos. A kue tur akuerdonan, Professor Kunneman ta testigo pasobra te a trae dokumentonan final. Kla tabata ta pa sigui ehekutá i Chávez tabata kontento e keda bin hasta Kòrsou pa reapertura di refineria ku bandera Venezuela, bandera norteamerikano i bandera di Kòrsou. Creando un inversion enorme nunca visto den historia di Kòrsou. E gobièrnu ku a sinti a nombra presidente komisario Tito Menes na RDK. Promé ku esei e tabata minister pa gobièrnu antiano na Venezuela, minister plenipotenciario, i úniko kos ku e tabata hasi ta ora bin Kòrsou kritika Chávez, kritika Chávez, kritika Chávez, un kos ku no tabata kai be dje. Bo ta bai representá bo pais, Bo ta trata nan si negoshi i bo ta respetá nan outodeterminashon. El a yega Kòrsou promé kos ku nan hasi ta nombr'é direktor di Departamento di Relashonnan Eksterior i einan el a kuminsá promé atakenan kontra Cuba ku dòk, atakenan kontra Chávez, el a vris tur negosiashon ku Venezuela práktikamente sera kòmbersashon. Kuminsá yag riba Nelson Piar ku Herbert Mensje ku rapòrt ku a wòrdu traha ku geopolitika sin por a logra nada. No ta bai pa e persona, ta bai pa lokual el a hasi. Hinka nos den un problema. Promé dòk manda e plat, manda refineria plat, anto ora kos a pega, nan a lis un sportvliegtuig, un jet, pa nan a bai PDVSA, ya tabata lat kaba. Pasobra PDVSA ta tene dor i gobièrnu venezolano dor. Homber ku ta papia malu di gobièrnu venezolano. Gobièrnu venezolano ta traha un presupuesto di 1500 miyon dòler. Si e tempu e Chávez ta na poder ta tin plaka pa hasi. Nos a papia di alto nivel, nan a para tur kos. Ora kos a pega nan a disidí di bai Venezuela huntu ku Zeber bai papia na PDVSA tabata lat kaba. A bini otro un gobièrnu. Un otro gobièrnu, un otro gobièrnu, niun no hasi nada. Te ora ku Rhuggenaath haña opdracht di State Department di gobièrnu holandes pa klap koroto sera pasobra Merka no ke pa Venezuela tin invershon na Kòrsou i presidente Maduro a disidí ke tambe ta klap sera. Klap sera. Lokual mi ke ilustrá ku esaki ta ku nos no tin vision, nos ta traha riba emocion, nos ta mete den asuntunan ku no ta korespondé na nos, en bes di kontinuá e ruta di Kòrsou bon ku tur hende, bon ku bisiña, bon ku amigu, bon ku tur gobièrnu, ku tur tipo di ideologia, pasobra nos ta respetá nan ideologia, nos ta respetá voto popular den e paisnan. E lokura di mas grandi ta ku presidente di pais, minister presidente Rhuggenaath i su gabinete a kibra relashonnan ku Venezuela for di momento ku el a rekonosé Guaidó komo presidente interino di Venezuela. Ayó koroto, fruta bai, barkunan a bai, PDVSA i Susubel a bai, nan ta kobrando PDVSA un sèn ke dema komo di tin asta pidimento di sèn bei mesa ku sindikatonan pa nan por kobra PDVSA i PDVSA duna ni un depchi. Ora bo wak e track record di PDVSA na Kòrsou, kuantu kos el hasi pa komunidat, lo bo realisá ku nos ta ante un situashon desastroso, tristu, pasobra nos no por manehá nos pais di e manera aki, metiendo den asuntunan interno di otro pais i perdiendo perspektiva i direkshon. Awe nos tin dos monster, ma kabelesa awor ei ku e sinku aña di Damen Manehando, operando dòk tabata un desastre. Ayo, trahadónan a bai, tur a emigrá, maske kuantu bo kèbi dòk, refortalesé dòk, restart dòk, bo no ta bai logr'é. Refineria su trahadónan, ekspertonan tur a bai, nan ta den eksterior, otronan den insertidumbre ku lo un partner stratégiko. A gasta ochenta miyon, ochenta miyon florin pa buska un partner nobo pa refineria. Consultant, no consultant, adviseur, chines nan a bini, ate koroto pa reinan. Mi ke ilustra ku esaki, kon iresponsabel, kon amateur, kon emocional i kon mediocre sierto figuranan ku ta asesora gobièrnu paden i pafó, hunto ku Hulanda i Merka a destruí nos ekonomia danki na bende patrianan. Ku no a wak interes nashonal, no a wak patrimonio nashonal, sino a wak interes personal teledirigí pa sierto gruponan anti-Venezuela, anti-Cuba i pro-Merka i Hulanda. Ate faktura presentá, tur tin sèn, tur tin nan penshun, tur ta padesé di sierto krekechenan di enfermedat tambe manera nos tur ta padesé di nan. Mi ta bolbe ripití, e strategianan aki, e pensamentunan aki ku mi tin, geopolitikamente, geostrategikamente, ku nos a logra, nos a pone dòk gana plaka despues di vários dios aña, nos a parti bonus pa tur trahadó i mi a bai dòk i mi a bisa den dòk ku esnan ku ta traha pa Koppelbas tambe ta haña regalo, ta haña bonus, apesar ku nan no Tabata riba payroll di dòk. Hunta di komisario di dòk a sapateá. M'a manda nan, bo no sa mes sa na unda. Tin otro bis'é, bo ta kompondé kaba. I m'a pasa riba nan, nos a tuma desishon. Meskos ku nos a hasi ouditoria den e kompanianan. Anto awe nos ta den un crisis danki na cierto factornan, crisis di nos industria basico, haf ta cay atras pasobra dok no ta ricibi suficiente barco, haf ta cay atras pasobra no tin petroleronan ta bini, anto nan ka tuma e decision ey cu aplauso di e propio gabinete e tempo ey. Elage, ku tabata risibí e venezolanonan Granados, Maiba Granado, visepresidente PDVSA, man drechi di Chávez den Forti, a papia abrí trai nos lomba falsamente, nan tabata hasi lo imposibel pa PDVSA. Esa bai fe Kòrsou fu di partido par di e Partido Nacional den kel entonces. Despues nan bin pidi mi pa mi asesorá nan, m'a ninga redondamente pa bai Venezuela bek pasobra mi tin bèrgwensa, bèrgwensa. Nos a hasi lo máksimo, anto bo ta mira ora ei, e mesnan ku ta papia di ekonomia awe den e pais aki ta esnan ku a kibra nos industria básiko. Ku efekto riba KTK, ku efekto riba Curoil, ku efekto riba CPA. Anto mi ker a pone base aki pa bosan sa. Un tin maneho ekonómiko ta improvisashon, tin atake kore kore pa benefisio personal i a mete den un baiben internashonal geopolítiko hasiendo un daño enorme pa Kòrsou. Mi ku defuntu Cox Römer a diskutí i papia. Nos a diseñá strategia, pero nos no ta tin e poder sufisiente pa kambia direkshon. I práktikamente ora nan a saka nos for di gobièrnu, ta saka nan a saka nos pasobra a bin otro un gobièrnu, a vris tur kos. Anto Humphrey Davelaar, un gran persona, no ta tabata unda ku e ta ta pidi mi konseho, pero ya e entiero di dòk i RD i refineria Kòrsou refineria Isla tabata kla kaba. Mi ta ilustrá ku esaki pa boso komprondé kompatriotanan ku tin mannan sukú, profetanan di maldat ku no tin kunes ku abo. Esaki mi ta ilustrá pa bo tin un ehèmpel kon ta manehá kos di pueblo na Kòrsou. No tin kunes ku bo, no tin kunes ku tradó. Ta plaka, konseho di emoshon. I ta tin gruponan di poder na Kòrsou, derechistanan, ku hasi lo imposibel instruí señor Mendez pa bai di akuerdo ku hulandesnan pa usa nos Kòrsou den un guera ku nos no tin arte ni parte entre Merka, Venezuela ku Cuba. Awor ei mi emoshon a yena Na Colombia ki boso a cumpra, scucha mi bon, tres aguacate grandi pa 5000 peso, un dollar 20, dos dies na florin, tres aguacate, m'a cumpra seis mango pa menos cu un dollar, seis mango grandi, cu dos dollar 25, Cuater florin m'a cumpra tres aguacate y seis mango. A bin un hende kinan cu trece baca Corsou. A ni bis'é, a ni laga dici Yohanan por trece. Ke men di tras di cortina, profetan di maldad ta organisa, mobilisa pa nan destrui Corsou. Pa haci nos limosnero di Hulanda. Anto sin conocimento di causa, niun sa economia, niun sa finansa, simplemente ta via satellite, satelite nan ta monitor nan, duna nan un Mercedes Benz, duna nan BMW, reuni cu nan djasabado, un bunker cu nan ta tene, haci daño y destrui nos pais. Historia lo no absorbe nan. Hamas y nunca historia por absorbe nan pasobra ami lo percura pa nan no wordo absorbe di nan culpa pa destrui nos economia. Mañan ñor ey basa riba e ilustracion aki con ta maneha cos di pueblo, nos ta ban drenta en detaye riba economia di Corsou cu ta mas di 70% ta draai rondó di propiedadnan di gobierno, aparato públiko, di payroll di empleadonan públiko i NVnan i fundashonnan, nos ta bin realisá ku nos tin poko estúpido, poko ignorante, poko tiradó i pará ta trata na manehá nos ekonomia. Mi no ta papiando dje minister la kabi yega, mi ta un hende hopi humilde, mi ke yuda, duna opinion, duna idea pa e por tin éksito, pasobra si gobièrnu no tin éksito, nos niun ta bin tin éksito. Te mañan ku Dios kere. Nace cu mi lenga na boca. M'a crece cu palabra e mi mama. M'a nace cu mi lenga na boca. Dedicacion Erquimo Candelaria. M'a nace cu mi lenga na boca. Luis Dan Pierno for cu Juliana. Ahí den plaza o den barberia. M'a nace cu mi lenga na boca. Ora e pidi mamo divorcia. M'a nace cu mi lenga na boca. Foi chikitu te cu bo bira bieu. M'a nace cu mi lenga na boca.